Hea Otepää rahvas, täna on meie väikese kodulinna jaoks väga tähtis päev, sest täpselt täna 85 aastat tagasi sai Otepää endale linnaõigused. Samuti on tähtis päev Otepää esmamainimisest möödub 905 aastat, sest ju meie Karupea linnus on ju tuntud olnud üle maailma siin piirkonnas ja see 905 näitab seda, et siit käisid läbi omal ajal ikkagi väga-väga tähtsad kaubateed ja siin sõlmiti ka tähtsad sõjalised lepingud, et Otepää koht ei ole mitte tähtsusetu ei ajaloos, ei ka praegu. Täna 85 aastat tagasi ei olnud selline nii päikseline ilm nagu praegu, oleme vaatanud vanu pilte ja seal paistis ilm pisut külmem ja lumisem, aga eks tollel olidki talved külmemad. Praegu meenub ka see, et ka Otepää 36. aastal esimene linnapea rõhutas ka just, et maha tuleb matta erimeelsused ja tegeleda üheskoos kodulinna arendamisega. Et see on kindlasti väga oluline ja ma usun, et ka meie praeguses suures vallas, mille keskuseks seesama linn on, saame me sellega hästi hakkama. Aga ilm on täna tõesti ilus ja kõik kahtlused, mis olid, et kas me viiruskriisi ajal üldse midagi korraldame, siis ei saa pidu ära jätta ja tegelikult me kõik oleme seda pidu ja hingedamet natuke väärt. Mul on hea meel, et muusikud said kohale tulla ja kohe-kohe tuleb see pidulik hetk kätte, kui me saame lahti lõigata sünnipäevatordid ja meil on hea meel, et saab seda pakkuda. Meil on toredad karud, kes tulevad appi torti pakkuma. Meie purskkaevukaru naudib ka esimesi päikselisi ilmu ja kui räägitakse meie keskväljakust, millega on probleeme, siis nagu me kõik näeme, et tegelikult need probleemid pole suured ja me saame ka sellest üle. Aitäh kõigile, kes on kohale tulnud. Soovin head peotuju, tugevat tervist ja ära jäänud linna suure sünnipäevapeo peame me kohe väärikalt järgi, nii nagu avaneb selleks võimalus ja riigiseadused lubavad. Aitäh kõigile ja ilusat peotuju!